21-na BME Day le Gospel Meet zang dinga hong paite khempeuh na vekun ah i Topa Jesu min tawh hong nosiat masa ing ei. Tuni in ah BME te in ah hih Gospel Meet le Day tawh kisai pen tukum in ah Saidan a district nih i om a, khawk nih a om a, tua khawk nihte ah Tuivai ah hih masa in ah, tua ciangin ah tu in ah ei kiangah ahi a, zantak in ah program kipan a, tua ciangin ah tu ziksak hun pen kei hong pia, tua ahih manin ah ka lungdam a, BME board te tungah lungdam thu ka puak ahi. Tua ciangin ah BME i pawlpi sungah ka ngaihsut ciangin ah a board ci-a kilote, Board of Mission and Evangelism hi in ah, mission le evangelism nih kop in, tua ciangah a board dang leuleu gelh bang hiam cih leh, Christian Literature le bang ta khat pen Publication Board ci. A board a omte nih nei gei in ah, tua dan in om hi. Tua ciangin ah BEBS cih bang a board kicite pen Sunday School le Bible School pen tua dan in ah kop in ah tua dan hong om a. Tua ahih manin ah hih hun ka tan ciangin ah a board a kilote in ah nam nih hi mawk ahih ciangin ah a masa pen mission hi a, mission le evangelism cih hi a. Mission i cih pen bang hiam cih kigen leh cih ka lungsim ah om ahih manin ah, mission i cih ei pawlpi zong a tawpna pen mission mah hi a, a mission minded mahmah ding pawlpite hi i hih manin ah, tua bangin ah om kha ahih manin ah lungdam huai ka sa. BCM mission i ci a, tu lam ciangin ah lai i gelh ciangin ah BCMM cih danin hong pai a. Ahih hangin ah hua taka i constitution a masa, a page masa pen i et ciangin ah i pawlpi pen a kiphuhkhiat cil in ah, Baptist Church of Manipur Mission hi in. Tua ciangin ah hua takah a kigen ciangin ah, a tu kau in i cih ding ciangin ah BCM Mission ci ni ci in ah a kigelhna khat om hi. Tua pen tu lam ciangin ah BCMM i ci ta. A mission min pen i gen lam nawn kei a, a M khat i behlap a. Tua pen a sia ka cihna hi lo in ah, ahih hangin ah mission i pawlpi ah zong a mission pen tak min neite i hih manin ah BCM Mission. Tua ahih manin ah mission nasepna lamah zong, tuni ciang tan ah mai nawt to i hih manin ah lungdam huai ka sa. Tua ahih ciangin ah i thugen sawm zong tuni in ah mission, mission kici bang hiam cih pen gen sawm hi. Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Matthai a lian 28, a neu 18 panin ah 20 bang a tawp ciang dong hong sim ning. I Lai Siangtho sim nading Matthai a tawpna penpen ahi. Matthai a lian 28, a neu 18 pan 20 dong sim ni. Pasian kammal Lai Siangtho na ngaikhia ni. Tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitungah ahi a, vantungah ahi zongin aana khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi. Tua ahih ciangin note pai unla, mi khempeuh keima nungzui mi suaksak in. Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuihna dingun na hilh un. Hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu na phawk ta un, a ci hi. A thu a nungta i simkhiatte mimal tangthu ciat a min a thakin a Pasian in thupha hong piaksak ciat ta hen. Hih Lai Siangtho pen Topa Jesu kamsuak ngeingei ahi. A nuntak lai-a a gen zong hi lo-in ah, a thawhkik khit ciangin ah a gen ahi. Palm Sunday i zang a, Palm Sunday Jerusalem ah gualzo a hong lut hun i zang a, en zong Palm Sunday naupangte tawh i kipo a, tua hunte i zang to a, Palm Sunday hong hi. Tua ciangin ah Good Friday hong hi. Tua ciangin ah, tua khit ciangin ah Easter Sunday hong hi, a thawhkikna hong hi. Ina, tua a thawhkik khit ciangin ah leitungah ni 40 sung om lai hi. Ni 40 sung a nungzuite kiangah mun tuamtuamah, mi tuamtuam kiangah tua bangin ah na kilang zel, na kipholak zel in ah tua bangin ah om hi. Hih pen a thawhkik khit ciangin ah hih pen a nunung pen hi dingin ah ka ngaihsun a, a kampau Topa Jesu mahmah in ah a nungzuite hih takah note mai-ah Olive mualah note mai-ah ka na pai ding hi, a cihna hua lam om in ah, tua tawh kiton in ah a nungzuite pen Olive mualah a pai uh ciangin ah tua takah Topa Jesu zong tua takah hong hi. Topa Jesu a muh ciangun ah pawlkhatte in ah lau uh. In ah pawlkhatte in ah Topa Jesu lamdang sa in ah pawlkhatte in bia uh, pawlkhatte in um in, pawlkhatte in um lo uh hi. Tua bangin ah a om a muh ciangin ah hih takah Topa Jesu a kamsuak ahi. A ni 40 ni khawng ahi teh a ci mai dan kha hi teh a gen lai takin. Tua ci-in ah nungzuite in ah a nungzuite tawh tua danin ah kikumin pawlkhatte in um, Jesu hi, i makaipa hi, ci. Pawlkhatte in hi kei ve aw, ci. Pawlkhatte in um lo. Tua danin ah om ciangin ah dena i Lai Siangtho simna ah bang gen hiam cih leh, Jesu in leitungah ahi a, vantungah ahi zongin aana khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi, ci. Tua hi ciangin ah hih pen aana khempeuh leitung ahi zongin ah, vantungah ahi zongin ah, tua takah a power, a thuneihna tengteng, a thuneihna khempeuh, a aana khempeuh pen leitung ahi zongin ah, vantungah ahi zongin ah, kei tungah hong kipia khin ta hi, ci ahi ve. Pa Pasian in ah tua aana mawhpuakna teng amah tungah tua pen a piak khitna thu a nungzuite kiangah a gen ahi ve. Tua gen ahih ciangah Topa Jesu pen tu-in ah a foundation, a bul kipan nadingah tua hong sawlkhiat nadingah tua aana pen ama tungah, Pa Pasian in ama tungah pia khin ahih manin ah, tua pen aman ah tua a aana a neihna thu pen a nungzuite kiangah hong gen hi. Tua a nungzuite kiangah hong gen in ah, tua hong gen khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, hih takah a gen pen a masa pen bang hi hiam cih leh, pai unla, go, ci hi. Pai un, pai unla, ci ahi. Tua ahih ciangin ah hih pen mission i cih pen tak, hih pen a sawltu pen, tua pen a mission sep ding kician tak nei a, tua nasep a sep a siamkhia ding a geeltu le a pankhiatu le tua a sawl, tua a thuneihna a neih pen, tua pen, tua neihna pen, tua tak pen mission ahi. Tua ahih manin ah hih mission in ah a tup pen bang hi hiam cih leh, mission in ah leitung mite, a masa in ah leitung mite hotkhiat nading, gupkhiat nading mission pen, mission hong kipatna pen, mission, tua mission pen Pasian, Pa Pasian in ah hong nei masa in ah, tua Pa Pasian in ama mission pen bul pat leng ah, Pa Pasian in ama mission pen tua leitung mite a gupkhiatna ding hi a, tua ama mission pen a tangtung theihna dingin Pa Pasian in ah Tapa Jesu pen, second person of Trinity, tua Jesu pen Pa Pasian in ah hong sawl leh ta ve. Tua hong sawl ciang un ah pai inla, tua level en za khang maw, hi lo zong amau kisawlna pen hih dan a kisawl hi ding ahi. Va paisuk inla, hua takah mawh nei mite hell khuk sungah a lut dingte pen, tua pen gupkhiatna na va sem in, tua a kisam khempeuh, a kisam bangbang in ah, tua bangin ah va hih in, va pai in, va semkhia in, ci hi ngei ding a. Tua ahih ciangin ah tua pen Pa Pasian in hong sawl ciangin ah tua Topa Jesu pen hong pai kul ta hi. Ei mihingte lakah thu gen ding ahih ciang a, amah Pasian ahihna tawh hong pai leh i theisiam lo kha ding hi. Mihing ei bangbang, mihing bangbang a hong om ngai ahih ciangin ah mihing a hong suak. Tua Mangpau in ah Lai Siangtho siamte'n incarnation i cihcih pen uh, Pasian mihing hong suak. Tua ciangin ah Pasian mihing hong suak a pianna ah zong en leng ah, tua pen Kha Siangtho nasepna tungtawn a Christmas i zat ciangin ah tua pen Mary sul kawm in ah tua pen mihing in ah hong piang ahi. Tua ahih ciangin ah Pasian ahi kim lai pen mihing hong suak. Kin ah tua mihing hong suak ciangin ah hong khanglian in, tua hong khanlet khit ciangin ah, tua ciangin ah mihing ngeina picing banga hong om ciangin ah, tua ciangin ah hih tatkhiatna na pen, gupkhiatna na pen hong sem. Tua ahih manin ah, den a i gen uh Good Friday, Easter Sunday i cihte, amah hong sihna, eite a dingin ah singlamteh tungah hong si in ah, tua ciangin ah amah a gen bangin ah ni thum khit ciangin ah hong thokik hi. Tua pen singlamteh tungah a sihna pen Pa Pasian sawlna, a tangtunna, gupkhiatna pen sihna hi mawk ahi ve. Sihna om kei leh, sisan a luan kei leh, gupkhiatna om thei lo, mawh maisakna om thei lo. Tua ahih manin ah tua sisan a luang ding pen midang, bang a la in ah, sak min dang kuamah leitung sak lakah om lo hi, kici in ah. Tua ciangin ah tua a om lote, tua a om thei sun pen Topa Jesu, mawhna nei lo mipa hi ahih ciangin ah, tua pen mawhna nei lo mi pan ah hong gup nadingin ah, tua i mawh a mai theihna dingin ah sisan luan kul hi. Sisan luang lo in ah mawh maina om lo hi, ci ahi. Tua hangin ah tua sisan hong luang in ah tua hong gum hi. Tua a sihna in ah tua pen a gualzawhna hi. Hih pen sihna pen leitung si le sa vai-ah ngaihsun leng ah mi khat tawh kilai dingin ah i zawh leh leitung dan ah pen ei a zo kihi ahi. Ahi hangin ah cross, singlamteh i cih pen, a kisinglamteh hi. Leitung mite gualzawhna pen Pasian muhna ah guallelhna hi mawk ahi. Topa Jesu zong amau dawimangpa in ah, dawimangpa khut zat teng, tua teng in ah hi uh in, tua teng in ah a sa tuh in, gaw tuh in tua hong sih ciangah tua, a sih ciangah amah Satan pen gualzo kisa in ah tua pan a om leh a sihna pen aman Satan lu a khet sidupna hi a, a gualzawhna hi a, hih sihna hangin ah tua ahih manin ah tua hi ve a sih ma, ken leitung ka zo zo hi. Zo zo ta, a sih ciangah si kei le gumkhia zo lo ding ahih ciangah Pa piak pen sihna pan a tua pen tua a gupkhiatna, tua pen Pasian mission hi. Pasian mission a tangtunna hi. Tua Pasian mission pen tua takah tua mission, Pasian mission pen Jesu in ah hong sem hi. Hong kuankhia hi. Pai inla a cih pen tua hong cih ciangin ah Jesu pen leitungah hong pai hi. Tua pen mission and evangelism i cih tak pen, a evangelism tak pen a kuankhiatna lam, a puankhiatna lam, a genkhiatna lam hi ahih ciangah Pasian pen a mission neitu Pasian hi a, Pasian in hong sawl in ah tua hong sawlna pen Topa Jesu in ah hong semkhia hi. Tua hi a hong sepkhiat khit ciangin ah tun sihna pan a hong thawh ciangin ah hih takah pai unla ci a hong sawl thei ding pa pen in ah a nungzuite kiangah hih aana thuneihna pen kei tungah hong kipia ta ahih manin ah, tua ahih manin ah Pa in ah kei hong sawl bangin ah ken note ka hong sawl hi. Tu-in ah hih takah Pa mission pen Topa Jesu in ah hong semkhia ta, sihna ah semkhia ta, hong thawhkik khit ciangin ah hih ni 40 sung leitungah a om hih a kam vaikhak a nunung pen zong hi ding a, tua pai unla a cih pen, tua a nungzuite kiangah pai unla ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei Topa Jesu a nei thu um mite pen pai unla sawl i hi. Tua pen pai ding, kuan ding cih ahi. Tua ahih manin ah hih pen pai unla cih maimai zong hi lo in ah, bang a hi in ah, a active a pai lailai ci ni. Tua pen a gen ahi a. Tua ahih manin ah pai unla cih ciangin ah om maimai ding hi lo. Paikhiat ding, kuankhiat limlim. Pasian nasepna ah tu maimai a sep theih bangmah om lo. Pasian thu i theih nadingin ah zong, i zak nadingin zong, i biak theih nadingin zong, lunglut taka amah tawh i kituah khawm nadingin ah zong paikhiatna ngai, kuankhiatna ngai hi ve aw. Tua ahih manin ah Pasian tawh kithuah theih nading, Pasian thumanna pen i na om om sangin ah, tua manin ah biakinn ah biakpiakna amah tawh kikhawl ding, Pasian tawh kikhawl dingin ah zong inn panin ah kuankhia kei mawk leng ah hong hi thei lo hi tua. Kuankhiatna pen pai inla a cih pen tua pen i kuankhiat kisam Pasian nasep nading ah. Tua ahih manin ah tuni in ah inn panin ah hong kalsuan khia na hih manun ah, hih takah mi hih zahpi kimu thei i hih manin ah Pasian thute gen khawm thei hang a, Pasian late sa khawm thei hang a, ama min phatna late sa thei hang a, tua bang hang hiam cih leh kuankhiatna pai unla ci ciangin ah tua pen i paikhiatna hi. Tua ahih manin ah hih takah Topa Jesu in ah tua leitung vantungah aana khempeuh nei ta ahih manin ah, tua pen ka gen nop mahmah pen bang hiam cih leh Pasian mission pen Topa Jesu in ah hong semkhia ta. Tua Topa Jesu in ah tua amah aana a hong kipiak ciangin ah tua pen tu-in ah tua amah hong semkhia ta ahih ciangin ah tua pen tu-in ah hih takah hong sawlna, a nungzuite a sawlna pen tu-in ah Jesu ama tungah aana om khin ta ahih ciang, aana khempeuh ama tungah om khin ta ahih ciang a tua mission pen, Topa Jesu mission pen nang le kei in ah tu-in ah sawlna om hi ta ve. Pa in ah Tapa sawl, tu-in ah Tapa in ah nang le keite hong sawl hi ta hi. Tua ahih manin ah hih takah tua mission, tua na pen i sepkhiat theih nading, Tua ciangin evangelism i cih pen tua kalsuanna va gente a Mangpau hong hih ciangin ah i minte zong a Mangpau hi in ah. Tua ahih manin ah evangelism i cih ciangin tu-in ah thugente bang a tangpi a, thugenna a vak kawikawi zaw deuhte pen evan kici hi. Ei theih dingin ah hih takah ken ka theih masak pen Evan Thawn Khan Suan cih tua hun lai hi. Ama tungah kei ka pianthakna zong hi. Tua ciangin ah tunai in ah hih lamah Evan Lam Do Phu cih bang. Tua bangin ah evangelist ahite a kalsuankhia, a genkhia, mun khat pan mun khatah tua va tangko zel, tuate pen evan kici deuh hi, evangelism hi. Tua ahih ciangin ah hih BME te kong genna ah bang hi hiam cih leh hih a mission le evangelism a sepkhiatna a nih tuaktuak a mawhpuakna amaute tungah om i mission in ah tua bangin ah tavuan amaute tungah i piak ahih manin ah tuate a semkhia ding. Tua ahih manin ah tu-in ah hih board te in ah hua hun pek a panin ah a kipuhkhiat in ah na paito, na paito a, tua pen sem in ah hih takah a board amau, tun BME amau a board ah pen amaute pen a mission hi ta uh hi. Evangelism a kalsuankhia ding a a sawlte uh kuate hiam cih leh i missionary te. Tua ahih manin ah tutan in ah missionary pen en giat kinei in, IEM ah li kinei in, FMPB ah thum kinei in, tua ciangin ah MVM ah khat kinei in. Tua teng khempeuh pen amaute tawh ei pawlpi in ah hih panin ah amau pawlpite tawh kithuah khawm in ah en ah i vak ahi. Tua ahih manin amau hih zah kisam ding hong cih ciang amaute tawh kithuah khawm ahih ciang tua pen amau cih zahzah tua dan in ah a missionary te pen kivaksak hi. Tua nasepna pen amau i mission min zong hi, tua ciangin ah BME te in ah tua pen i mission min pen hong semkhia, i mel zong mi hong muhna zong hi. Tua ahih ciangin ah ei tawh ka ngaihsut ciangin ah ei tawh kituak lo zah khop in ah missionary pen nei, a nei, Topa Jesu in ah amaute, amau tawh kituak lo in ah a piakhia uh hi, a cih dan deuh in ah eite zong ei tawh kituak lo zah in ah missionary tua zah vak thei a i om pen, tua pen thupi sa ka hi. Tua ahih manin ah tua kong gen nop pen bang hiam cih leh tua paikhia, tua pen a gen ding pen, tua pen amau a mission tak hi in ah, tua ciangin ah missionary i sawlkhiatte tua i vak theihna dingin ah bangci hiam cih leh eite kuan thei lo i hih manin ah a BME te tungtawn ah, tua tungtawn a panin ah, tua ciangin ah LMB te tungtawn a panin, tua ciangin ah mimal khat le nihte tungtawn a kipanin tua teng hong kigawm in, hong kigawm khop ciangin ah, tuibal neuneu kigawm, tuipi lianpi suak ci hiam. Tua bang dan deuh in ah i sep khop ciangin ah tua bangin ah a min nei in ah i hih zo hi. Tua ahih ciangin ah khatna ah i gen nop pen bang hiam cih leh pai nunla, kuan nunla ci-in ah Pa mission Topa Jesu in ah hong semkhia ahih ciangin ah tu-in ah ama mission pen koi ah pai unla ci-in ah, a nihna ah bang hiam cih leh mi khempeuh nungzui suaksak un ci. Nungzui suahsak ding gen hi. Tua ma in ah mi khempeuh ci. Kuate nungzui suaksak ding? Mi khempeuh. Mi khempeuh ci-in ah hih takah Mangpau tawh English tawh kituak deuh dingin hi leh, kei ngaihsutna, kei translation ah, minam khempeuh kiangah, all the nation, ci ciangah nation ci om ahih ciangah, tua ahih ciangin ah kei translation ding bang hi leh bel, hi bel, minam pai unla, minam khempeuh kiangah pai unla, keimah nungzui mite suaksak un ci ding hi. Tua ahih manin ah hih takah Mangpau tawh a kituak deuh ding ah minam khempeuh cih ciangin ah mi khentuam om lo. Tua ahih manin a nungzui amah a theite in ah Topa Jesu in ah hong sawl ciangin ah, a nungzuite a sawl ciang gam tengah hong pai in, tun ei kiangah zong hong pai ta. En zong hih hangin ah lungdamna thu na kiza ta, na kipom ta. Tun en hih takah lungdamna thu pom ta in ah, tua ahih ciangin ah tun ei zong a picing a om ahih ciangin ah eite zong i kuankhiat uh ngai ta a. Tua ciangin ah minam khempeuhte kiangah i sawl ngai ta hi. Tua ahih manin ah i missionary-te in ah minam tuamtuamte kiangah na sem hi. Dimbawi in ah tuma nungak ni nga ni in ah a lawmte hong tonpih a, missionary-te hong tonpih a. Tua takah missionary-te a record hong pia uh, tua pa bang a min zong ka mangngilh ta, amah a Thado speaking hi in ah. Tua ahih ciangin ah tua in ah hong gen bang kei ka lunglutna mahmah hi in ah. Tun hua takah a sepna Assam ah bang mite ci ta ding? Deuri. Deuri mite kiangah missionary hi in ah. Tua pen ken ka en mahmahte lakah khat a man nasem kha in tua Bible translation. Lai Siangtho pen Deuri mite in ah amau pau a a neih theihna dingin ah tua pa a Lai Siangtho let a pang maw? Ngaih ciangin ah tua pen thupi ka sa mahmah, Lai Siangtho let. Mai-ah sawt lo ciangin ah ka hong khia ding uh ci-in ah a gen a, Deuri mite kiangah ci-in ah. Tua bangin ah amau zong Nu Niang tawh ka nuihsatsat uh bang hiam cih leh, tua hong report-na minam mawl mahmah uh hi in, number zong amau a vek khat a pan a long 10 tan hi loin, number pen amau pau a khat, nih, thum, li, li tan ciang bek nei uh, a dang nei lo. Tua dan a minam mawl a hi lo, number li tan bek nei uh. A dangte pen tun Lai Siangtho khen ding a ka om uh ciang a tua a number dangte pen bang hi ding ci-in ah, tua amau mi teng tawh tua pen literature committee-te tua bang ka gen khawm uh ciangin ah, amau pau a, Deuri pau a li tan om ahih ciang a ban a pen Assamese-te a i kop mai ding ci-in, nga a pan a kua tan pen Assamese-te a kop uh ahi. Tua li tan bek amau pau. Tua pen 10 cih khawng hong ngai ta ahih ciang a Lai Siangtho let ding pen a tua ding ciangin ah tua bang hi. Tua ahih ciangin ah tua bang a kuankhia in ah va sem in, tu-in ah amah Deuri mite in ah tua Lai Siangtho pen hong leh khit ciangin ah, tua pan a kum 100 pai leh zong pen tua a Lai Siangtho let pa mang nawn lo ding, a min mang nawn lo ding in ah kigengen ding i Lai Siangtho hong lehsak pa, en kop Topa in ah Lai Siangtho hong lehsak i cih dan a, tua pa pen mi bang min bang hi ta, Hau Pu, Hau Pu, i Lai Siangtho hong lehsak pa, Hau Pu Manipur te ci lai ding uh ei ve, Deuri mite na maw. Hih state dang ah i pai leh state dangte na ei a dang hong theih mahmah lo. Ei mite i kigen leh Manipur a pan a i cih leh Manipur te ci lel uh hi. Ei zong Manipur te kihi ziau lo, ei zong Meitei te kisuak ziau lo. Tu Berea na ka kai lai uh a Manipur te na na minam lam hong lak un ci. A Meitei siang zong bangzah hiam om uh ahih ciang a, Manipur a pan a hong paite na minam lam uh hong lak un ci a. A Meitei te tawh a ko Manipur a te ka gen khawm uh ciang a, ei lam a lam ding cih ciang a amau ut lo ta uh ahih ciang a, a bang a bang hi leh, mawh napi hi leh zong, bang hi leh zong ci-in ah, a thaban cong lam dan pen tua pen ka lah mai uh ahi ve. Tua dan a ei Manipur mi ciam thei ding un ah, tua ciang a Hau Pu ci ding ah, tua ciang nidang ciang a i tu i tate bang pai leh Manipur pan ka hi ci leh, Deuri mite lak ah bang thugen in bang pai leh i Lai Siangtho hong lehsakte ci. Ei a bangmah lote zong i tu i tate va pai khia le, duty mite kiangah thu va gen kha le uh. I Lai Siangtho hong lehsak Haupu mite, Manipur te hong ci lai ve uh. Tua tan ah Pasian nasepna ah tua dan a hong sep uh ciangin ah tua dan pen tu-in ah kuankhia in tua bang a a sep nam khempeuh kiangah ka gen nopna hi aw. Tu-in ah zong tua duty mite kiangah aman Lai Siangtho letsak in, tua lo zong chance tampi om lai. Lai Siangtho sinte in, naupangte in ah hoihtakin hong sin to le cin na leh ding uh, a za a za pau, a za a za om lai ding hi. Tua ahih manin ah eite in zong tua pen kei translation ka ngaihsam mahmah hi. Tua ahih manin ah a tangtun ding lamen in ah, tua bangin ah Jeho pen Lai Siangtho translation ding ci-in ah, tua bangin ah ka gen a, hua Moreh ah i pai lai-in ah zong BME te, Moreh ah i pai lai-in ah zong tua Lai Siangtho leh nuhau tawh Lai Siangtho sin pen tua hi ta hi. Jacob Mung. Jacob Mung zong hua takah ka thugen uh hi, missionary te ka va veh uh leh, tua Jacob Mung zong om ahih ciangin, Jacob Mung kiangah, nang Lai Siangtho leh na hih ciangin ah, aman zong Lai Siangtho khat na leh dan hi ve Jacob Mung in ah. Tua ahih ciangin, hih te ken ka ngaihsam mahmah hi, tua ahih manin ah, ci-in ah ken zong pulak. Jeho ta khat, ta ka nei in ah tua pen Jeho ahi hi, tua zong translation dingin ah ka deih hi. Tua zong thungetna hong phawksak in ka ci a. Tua hun pekin ah zong thungetna hong phawksak a. Tua pen kei ka lungsim ah om mahmah, tua translation mi pau, mi Lai Siangtho nei lote Lai Siangtho a sim theih nading uh a, ei panlakna min Lai Siangtho nei thei ding ka cih ciangin thupi sa lua. Tu-in ah Kawk Topa te in ah zong ei Tedim Lai Siangtho hong lehsak uh ahih manin en tu tan a kinei in ah. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho hangin ah ei mite pen hih tanin ah hong phong to ahih manin ah, tua nakpi takin ah, a Lusei pau kawm ding ah kicangkang to ta hi. Tua ahih manin ah hih pen, tua pen pai ding ka genna, nam khempeuh, mi khempeuh, nam khempeuh kiangah ci. Tua ahih ciangin ah minam tampi tak om lai ding hi i sep ding ci ka hi. Tua ahih ciang tua takah minamte kiangah va gen dingin ah, tua pen a nihna hi a, a thumna ah nungzui suahsak ding ci mawk e. Topa Jesu nungzui suahsak ding. Tua pen i tavuan uh, i mawhpuakna uh, ei hih taka omte khempeuh in ah nei ta i hih manin ah, midangte zong Topa Jesu nungzui a suah nading uh tua pen. Tu-in ah i sep pen uh, i missionary nasep zong, ei a kuankhia thei lote in ah i sum le paite, i thawhlawm donte uh, tuate tungtawnin ah tua pen i sepkhiatna uh hi a. Tua ahih manin ah nungzuite suak, mite nungzui suaksak un ci. Nungzui ding a bawlbawlte hi. Hih takah koimah paikhia lo i kicih hangin ah, tua i missionary nasepnate tua bangah na sem uh ahih ciangin, nang le keite zong a sem, a semsemte hi. Piakna tawh sem hang a, ahih kei leh pawlkhatte in genna tawh sem hang a, pawlkhatte in thungetna tawh sem hang a, tua bangah i sepsepnate uh ahi. Mi khempeuh kiangah nam khen tuam om lo. Tua ciangin ah tuate nungzui suaksak, tua amaute in ah khamangthang hong matte uh nang le kei tawh kithuah a, join a, i mat uh suak hi ta ahih ciangin ah nang le keite nasepna tungtawnin ah mite nungzui suaksak, mite piangthaksak, mite Christmas sak, mite nungzui suaksak. Tua ahi. Tua ahih manin ah tua pen tuni-in ah nang le keite in ah i sep ding, mite nungzui suahsak ding ci. Tua nungzui hong suah uh ciangin ah mite in ah a up uh ciangin ah tua lungdamna thu pen va gen dingin ah a up uh ciangin ah bang om ding hiam cih leh, tua ciangin ah a ban ah bang om hiam cih leh, tua ciangin ah tui na phum un ci. Tua tui phum ding zong hih takah Topa Jesu mahmah in ama kam mahmah in a gen ahi a, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un ci. Baptisma tansakna, tuiphumna. Tua pen zong a tuiphum zia ding pen Topa Jesu in a thawh kik a a nungzuite kiangah a vaikhak ngeingei ka hi ve leh. Tua ciang Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh na tuiphum un ci ngeingei ka hih ciangah, tuate Topa Jesu kammal, tuate paulap a tuni in ei pawlpite zong Baptist i kicihna pen, tuiphum pawlpi i kicihna pen, hih Topa Jesu kam, tui na phum un cih ciang Topa Jesu kammal tungtawn panin tuiphum pawlpite i kicihna pen, tuiphum saptuamte i kicihna pen, tua pen hih Topa Jesu kammal panin i lakkhiat uh ahi. Tua ahih manin en tuiphum pawlpite in a tuiphum Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tuiphum ngekngek mah a kizang ahi. Tua ahih manin tuiphumte in hih pen i pibawl mahmah uh ahi. Tua ahih manin tua bangin mite tuiphum ding ci. Tua khit ciangin bang ci hiam cih leh, tua tuiphum khit ciangin tua pen, tua tuiphumte tungah thu, ka hong gen thute khempeuh a zuihna dingun na hilh uh. Tua a piangthakte tungah tua a banah a pai ding pen, tua pen ama hong thupiakte, instruction i ci ding, tua pen thuhilh ding. Tua amaute pen a mabanah a Khristian kalsuan nading uh tua pen thuhilh ding ci. Tua pen i thuhilh ding pen Khristian paidan hih bang hih bang hi ci-a i gen toh zel pen, tua pen Topa Jesu kamsuakte mahmah zang a, tua pen en a kalsuan ding zia pen i thuhilh toh ding, a thei masate in i hilh toh ding, tua bangin a saptuam. Tu-in zong tua bangin a kikem toh hi a, hong piangthak tungte, pawlpi upate in, LCB te in i kep toh uh a, hih bang hih bang ding, pawlpi kikhopna hih bang hih bang ding ci-a i hilh tohte uh, hih bangte pen pawlpi sungah kizang, hih bangte pen kizang kei ei cihte, tuate thuhilh toh ding, Lai Siangtho kammal tawh kituak a i thuhilh toh ding pen, a khanghamte in a khangno zaw deuhte, ahih kei leh Khristian hong hi tungte, tuate pen i thuhilh ding, tua zong i tavuan hi, i mawhpuakna hi. Tua dingin zong Topa in hong sawl hi. Tua pen Topa Jesu mission pen tuni-in nang le kei in tua pen i sepkhiat kul hi. Tua ciangin a banah bang om hiam i cih leh, tua bang hi leh hun bei dongin note ka hong ompih tawntung ding ahihna thu phawk un ci. Tua banga hih a hong piak detdette, tua banga zui a, kuankhia a, tua bangin nam khempeuh kiangah lungdamna thu va gen a, tua ciangin tua i genna tungtawnin nungzui hong suah uh ciangin, hong up uh ciangin, tua pen Pa tawh, Ta tawh, Kha Siangtho min tawh tuiphum ding a, tua i tuiphum khit ciangin Khristian nuntak zia Topa Jesu in hong hilhte, tuate gen dingin, tua banga i hilh toh leh, hiah a tawpna ah hun tawp dongah ci, hun tawp dongah hong ompih ding ka hihna thu phawk un ci. Tua bangin a lampi a zuite khempeuh, tua banga a pangte khempeuh pen Topa in ompih ding, Topa in hong ompih ding ahihna pen hih takah hong ciang hi. Tua ahih manin mi in Topa ompihna a tan uh ciangin, tua ciangin Topa Jesu hangin thuak nadingte nangawn ah zong tua bangin lau loin thuak ngam uh hi. Topa ompihna, Kha Siangtho ompihna mi in a tan uh ciangin Topa adingin sih tanpha in thuak ngam uh hi ve. Stephen te khawng zong suanga den uh phi uh hi ve. Ahi hangin vantungah meipi lakah Topa Jesu ding ka mu hi ci. Mi in suanga deng dengin aman Topa Jesu ka mu hi ci. Kha tawh kidim ahih cianga Topa Jesu aman mu ahih cianga na zong sa lo mai thei hi a sih hang. Tua zahtaka mi in suangin dengdeng ta leh zong a sih ding hi leh zong amah lui hiuhiau kawmsa Topa Jesu mu hi mawk hi. Tua bangte pen Topa in a ompih ciang tua zahtak a haksatna hi lo zong thuakna om. Topa Jesu in ah, Topa Jesu ompihna, ama lawmna, tua takah i tankhak loh, i phawkkhak loh ciangin ah, hong ompihna i phawkkhak loh ciangin ah, tua ciangin ah tua banga haksatnate pen kido zo lo in ah haksa kisa hi. Tua ahih manin ah hih Topa hong ompihna pen hun teng hun simin i mu kei zongin ah, a kal a vangin ah Topa hopihna pen, Topa ompihna pen ngah leng ah, i nuntakna ah haksatna bangteng, sihna manna tuak leng zong tua pen nui hiuhiau kawm a lungdamsa Topa kibia hi. Tua bangin ah Topa tawh i kigin loh ciang a kong ompih ding ahi, hun tawp dongin ah kong ompih ding ahi cih phawk un ci. Hih tengteng sep ding a gen khit ciangin ah tua ama ompihna pen gen pan ahi. Tua teng sem lopi a ama ompihna zong kimu kha lo mai thei, kiphawk zong kiphawk kha lo ahi. Hih teng sem leng ah tua banga haksatna zong aman a hong ompih nak leh nuam ding hi mai hi. Ka gengen pen bang hi hiam cih leh Topa hong ompihna hi leh haksatna munah zong nopna hi mai. Daniel le a lawmte Shadrach, Meshach, Abednego te en ve uh. Meikuangpi sungah khiat lutin om hi. Meikuangpi sungah nuam ding cih om lo hi. Ahi hangin amau Topa ompihna tang uh ahih ciangin, Topa tawh om khawm ahih ciangin, a gal pana a paite zong a et uh leh, mi thum hi lo maw, pai, mi li la om a, hua taka Pasian Tapa kici pen la a banga ci mawk uh. Tua danin ah a mute zong Pasian ompihna a tangten, a ngahten nuamsa uh hi. Meidil sung nangawn zong Jesu tawh om leng ah nopna suak ding lo. Tua pen koi koi ah kimu thei hiam cih leh, Shadrach, Meshach, Abednego te panin ah mu thei hi. Tua ahih manin ah Topa ompihna i tan ciang, i tan mite in ah vangsia hong sa leh zong, mite in ah haksa tuak hong sa leh zong, tua pen Topa Jesu ompihna, Pasian ompihna, Kha Siangtho kithuahpihna, Kha Siangtho lawnna pen, tua pen ei tungah om peuh leh tua pen tua bang mite nuamna tawh kidimin nuntakna a nuamin ah hong zang thei ding hi. Tua pen mission nasep pen semkhia le, a semkhiate a dingin ah nuam deuhdeuh, a semte pen a gim hi lo. A semkhia tamtam in a nuamsa hi. Pasian min, Pasian ompihna a ngah leh a sepkhiat zawh tak peuh leh nuamsa. Ahi hangin ah leitung thu lam a ngaih cun leh a sem gim lua tawh kibang. Kei ciah a sepsep kei zong a bang a leh i cih ciangah ama hong ompihna lam i phawk loh ciangin ah leitung mite om danin a om leng ah tua i men nading hi kei lo, khat tua a piakpiak cih kei zong ci, kha thu lam phawk kei leng ah tua bangin ah sukhuai kisa ding, haksa zong kisa ding. Sawma khat piak bang zong Topa ompihna pen ngah kei in ah hi leng pen pammaih zong kisa ding. Ahi hangin ah Topa ompihna i ngah ciangah a ngah mite in ah pia ut deuhdeuh, sawma khat om den leh kikhop tengin ah sawma khat min kikhupna i min bang om leh a nuam a kisa kei hi in ah, tua bangin ah min nuamsa uh tua bangte. Kei bang zong tua bang ka min om zen leh bang ut. Ahi hangah muhna tuam ah om loh ciangah ei a office pana kikhat ahih ciangah a local pawlpi pana i min om men lo in ah, muhna tuamtuam tawm khat i muh ciangah tua ciang i min om in ah, i min a om theih nading bang ki-ut. A sawma khat ahi lopi khawng zong kipia kha gawp deuh. Tua dan a om in ah, kei zong tua dan a piak khiat pen kei zong tua dan a om leh tua pen i min khawng tua dan in ah om thei kei leh a ki-ut hi. Ahi hang a om loh ciangah omsak ding cih zong hong hi thei mawk lo ahih ciangah kei sangah ka lawmnu pen uang zaw lai in ah maw, pia khia pahpah khit, pia khia pahpah in ah. Amah zong a sum pen bang hiam cih ciangah aman zong Kilenna dia bangzah hiam kuah in, kei zong bangzah hiam kuah ka hih ci. Ama a bei pahpah in. Tua ciang a bang hiam khat piak ciang in, koi a ci ni ding pan a, ahih ciang a Pasian nasepna ding ahih ciang a piak loh theih lo. Tua zan lam a missionary te bel ngaisang ka hih ciang a, tua ciang a man ka ngaisang zawk thei ahih ciang a hong pai ahih ciang a, Dimbawi in a hong pai mah, missionary te ko hong pai ni na uh ahih ciangin a, sum khong bang khong zong piak kul lo ahi ci a, a lungdamna warning ahih ciang a, ahih hang a hong lut ta uh, ken missionary te, Bible translation te ngaisang ka hi ci. Aman zong hong thei ahih ciang a, tua hong thei ciang a, koi a ci ziau in, koi a ci ziau in a, maitam bawm ni ci. Ama pan a suak khe lo in, kei sum bawm pan a maitam khat hong bawlsak ziau in a. Tua pen, ahih hang a tua pen tun kong gen ciangin a, a nak lo a bang a hi ven maw. Tua ama hong pai ding ciang tua hong dong khol ahih ciangin a, missionary te hi Dimbawi in tua gen le zong ken, hia, na lungsim ah hong suak le hi aw, na lungsim ah hong suak zahzah i neih tawh kituak in hi aw ka ci hi. Tua dan in a, a bang piakkhiat om peuh leh, kei a a om teng tawh a tak a hong khuah siangsak ahih ciang a, a kik a piak ding om le zong, thawhlawm khiat ding om le zong, a kimaimawh kei ding khat dan a om. Ahih hangin a, tua dan a i piakkhiat leh nuam kisa pong, aman zong nuamsa ahih ciang a, kei zong aman nuamsa ahih ciang tua zong tu lam ciang a hong lawh simsim ding, ken zong nuamsa ta ka hi. Tua dan khat, tua dan khat om hi deuh a, piakkhiatna pen. Ahih hangin a, it ding lam bangin ngaihsun leng a, sawm a khat za te neih ciang a, tul sawm te ding, tul te neih ciang a, lak khat nei leng tul sawm hi ding i cih ciang a, hong tam deuh ta. Tua dan ahih ciang, piak sang hi ta ci in a, sil mang suk leng a, kuaman zong thei lo hi cih dan khat. Tua dan khat leitung lamin ngaihsut leng it huai hi. Ahih hangin a, tua Topa hong ompihna pen tua pen a thei mite tua pen a ciang khate in a, tua pen pia leh nuamsa deuh in, Topa in hong pia na kei dia cih hi mawk in a, muh kik nading zong lungkham lo in, Topa in hong pia na kei dia cih tawh. Tua dan a om in a, Topa in a, a kisap hun ciangin a tua dan a pia zel hi. Cih pen, tua pen tuni in a, Topa ompihna a tangten haksa le zong nuamsa uh hi, piakhia ziahziah le uh zong nuamsa hi. Tua mah bangin i pawlpite zong piakkhiatna ah tua dan kipiakhia ahih manin a, ei pawlpi bang ken piakhia haksa mahmah ka hi. I bilip uh tawh, i census uh tawh hoih taka ka gawm ciang a, a mizah kong gen dia. Tua zah tawh, pawlpi dangte hi i kithuah khawm ciang a, no pawlpi bangzah pha ci. Kau 7000, 20000, 30000 min ciah ciang a, ei a pen gen ding pen no bangzah pha ci. Kigen nuam ni lo, tam khol kei. Cih tawh kizo ni lo. A dang bangzah lian i gen ding nuam het lo ahi aw. Zan lam a tua census kilak khawmna hong simsim leh, tua taka a kikai khawm teng, hong kipia teng ka tuat uh ciang a, 500 zong cing zo lo ta zong. 500 a cing na bangzah lo. Guk hiam sagih hiam sa. Tua ciang a 500 khawng hi ung ci leng zong a zuau gen ti hi lai gen. Tua sang a no pawl bangzah tam khol kei ung cih teng tawh kidawm mai. Ahi hang a tua kong gen a tam khol kei ung i tam loh tawh kituak a missionary bang giat tak kinei zo ahi ve. Tua lamah bel piakkhiatna, i pawlpi mite bel piakkhiatna a hat hi ci ahi. Tua ciang i sawm a khatte uh zong, sawm a khat hoih mahmah. Kei ci ni, hih takah sawm a khat pen, BCM ah pen sawm a khat pen ken phat mahmah in. Tu lam ciangin ah a kituat ci zo hiam, a kituat ci zo nawn kei hiam ka thei kei a hi ven ah, pastor na ka sep tung a lamdang ka sak ahi. Naupangte nek theih ma ding cin pek sawm pia leng ah, a pek sawm a nek theih lei ding se. Nu, he pek khat ka sawm a khat ding na koihsak hi lo ci uh in ah, a tua pen a kuat ciangin tua dan a Tua dan pana naupang no cik khat pana tua dana kisinsak hang a. Tua pen BCM pen ken a dang a dangte sangin ah kei omna ci ni, ka pawlpi masa bang tua zah takin ah, tua zah takin ah om lam thei lo ka hi. Ahi hangin ah hih takah naupang neu cikcik zong tua dana kisinsak hang a. Tua manin ah i sawma khatte hoih in mi 500 khawng, 500 kim khawng ci nei, tua hi leh dik pen in tua a kim ci leng ah tua khawng in ah tua zahzah i piak pen tun a kha a kha a office a kong tu leh i sawma khatte uh bang no Central Church te bang a lak a lak a lut vial a ciang a khawng a dangte a zong nai mahmah te lak tawh kinai thei lua ta. I pawlpi a dangte zong lak a tung dekdek hi ta in kha a kha a kha. Tua dan hi mawk ahih cianga tua pen i milit tawh ka teh cianga piakna pen kipia hoih mah hi. Sawma khat zong a dik a manin kipia mah hi cih pen ka lungsimah om in ah tua piakna ah pen ei pawlpite zong hat hi. Tua manin ah mission, BCM mission ciang mission min pua ahih manin ah mission minded deuh zong i hi kha in teh. Tua ciangin ah tua bangin ah mission i cih pen tua pen hi. Tua manin ah ka tawpna dingin ah hong gen ing ei, tua la suak hi ta. Pasian mission pen Topa Jesu in ah semkhia. Topa Jesu mission pen eite tungah hong pia. Tua Topa Jesu mission pen eite tungah, ei pawlpite tungah om in ah ei pawlpite mission pen tungah missionary sawlkhiatna, khamangthang zonna nasep hi. Tua pen en zong mission nei in missionary nasem hi. Tua Topa Jesu tangmuan hong piak pen tungah eite zong a semsem hi ta hang ci-in ah pawlpi mite kiangah kong gen nop tua bang pen ahi. Mission and evangelism ahi tawh kiton in ah a mission nasepna zong hi, evangelism nasepna zong tua tawh kigawm in ah tua bangin ah kisem hi ci-in ah tuni in ah i gen thei uh tua bang pen ahi ding a, Topa in ah a thu i gente mimal tangciang a ding a ka thupha hong pia sak ta hen.